2019-мӗш тата ун хыҫҫӑнхи икӗ ҫула пӑхса хунӑ республика хыснипе мӗнле усӑ курӗҫ? Ҫак пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва Патшалӑх Канашӗнче халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Унта общественноҫа укҫана хӑш тытӑмра ытларах тӑккаласси тата тупӑш мӗнле тӑвасси пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Тупӑш пайӗ 47 миллиард, тӑкаксем 46 миллиард тенкӗ. Ҫитес ҫул республика бюджечӗ профицитлӑ пулӗ. Паллах, федераци центрӗ пулӑшӑвӗсӗр мар. Республикӑн хӑйӗн тупӑшӗ 28 миллиардпа танлашмалла. Ҫак укҫан иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ вӑл ҫынсенчен пухакан налук. Ҫав вӑхӑтрах организацисене куҫакан пурлӑхшӑн тӳлеттерме пӑрахаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи йӗркене пӑснӑшӑн штрафсем халӗ тӳрех Чӑваш Енӗн ҫул-йӗр фондне каяҫҫӗ. Вӗсемпе тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ. Чи малтанах ҫулсене юсама тата ҫӗнӗрен тума. Унсӑр пуҫне хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне ӳстерес тӗллевпе видеокамерӑсем вырнаҫтараҫҫӗ. Хысна укҫине малтанхи пекех социаллӑ пурнӑҫ валли ытларах тӑккалӗҫ. Кунта вӗрентӳ, сывлӑха сыхлас, физкультура тата спорт, халӑх ыйтӑвӗсене ҫӑмӑллӑхсем парасси тата ытти те тӗп вырӑнта тӑрать ҫак бюджетра. Пулас бюджетра. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, бюджета йышӑнмалла, тӗрлӗрен сӗнӳсене тӗплӗн пӑхса тухмалла. Вӗсем шутлатпӑр ӗнтӗ, вӗсен пӗлтерӗшне кура ҫак патшалӑх канашӗн ҫитес ларӑвӗнче вӗсене йышӑнма пӑхса тухса йышӑнма та май киле пуль тесе. Мӗншӗн тесессӗн ыйтусем, паллах ӗнтӗ, вӗсем пур, сӗнӳсем вӗсем пур. Уйрӑммӑн илсен Шупашкарта нумай енлӗ поликлиника, районсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем тума, медицина учрежденийӗсен пурлӑх никӗсне ҫирӗплетме укҫа уйӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех туризма аталантарассине, ялсенче клубсем ҫӗклессине тимлӗх уйӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне филармони ҫуртне туса пӗтермелле, шкулсемпе ача сачӗсене тӗпрен юсамалла, учебниксем тата шкул автобусӗсем туянмалла. Мӗнпур тӑкакӑн пӗр виҫҫӗмӗш пайӗ шӑпах вӗренӳ тытӑмне пырса тивет. Вӑл шутра ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем уҫма палӑртнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн валли пӗр миллиард та 180 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫак укҫапа 11 ача сачӗ тата виҫӗ шкул хута ярӗҫ. Иккӗшне Шупашкарта, теприне Куславкка районӗнче. Анлӑн ӗнтӗ пур енӗлне пӗр пӑхса тухрӑмӑр. Чи малтан эпир пӑхатпӑр ҫак бюджет Россия Федераци законӗсене хирӗҫлемеҫҫӗ, Чӑваш Республикин законӗсене хирӗҫлемеҫҫӗ тата бюджет ҫинчен калакан кодекспа килӗшӳллӗ йышӑннӑ е ҫук. Паян эпир палӑртса хӑварасшӑн, что ҫак пур нормативлӑ документсем те, законсем те вӗсем бюджета йышӑннӑ чухне вӗсене шута илнӗ. Финанс документӗнче пысӑк проектсем валли те укҫа пӑхса хунӑ. Сӑмахран, Йӑлӑмра газ кӗртмешкӗн икӗ ҫулта 82 миллион тенкӗ тӑккалама палӑртаҫҫӗ. Бюджет епле пуласси экономикӑн тӗп тытӑмӗсем еплерех аталаннинчен килет. Промышленноҫ тӗслӗхрен мӗнпур укҫан ҫуррине парать. Документа сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн бюджет проектне Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пӑхса тухӗҫ. Черетлӗ сессие вӗсем ҫак эрнере пухӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Валентина Алексеева, Виктор Степанов.